Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. India adet British ariding pen kijok ningkan troxy kepranar kep arta kichok lapen Karbi Anglong Autonomous Council arta ningkan troxy keprahini arta chokde pita lakha krenar kep lumbajong ahawar arat akisung piniar nianta jok un ilang tangte kumadlo dai kido. India adet pi mate Bharat adet areng kelok mate British arideng pen jok deda pi pai achiklo ni phai krep phor ni ningkan srihinira ingkora pli asengkanan ke ningkan troxy kepranar kep arta nang pleng tanglo. Lapen Karbi Anglong District Council le thot sita mena kacharia jakong chelong det penapi ningkan troxy keprahini sose arta nang pleng etlo. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council kachari arleng ke theka chekrong atum rong rup atok ano kedo kiduk kilak arat tumaphan ko ansi kang hon kang jin so kedoma ang theki lakha krinar kep lumbajong MSC constituency angkang di sama lakha hini sikari hanse polling station ke parlo long ki be arong along mamat si ang thek klang dak lopusi hadak arat tumpen lam the chepaklang po. Tangte India Prime Minister Narendra Modi ningjelo सबके साथ सबके विकास सबके विश्वास SBN का प्रयास न खाऊंगा न खाने दूंगा लाखा क्रीनर कैप लुम्बाजोंग MSC कॉन्स्टिट्यूएंसी आंकांग दिसमा लाखा हिनी सिकारी हानसे पोलिंग स्टेशन के पार्लो लोंग की बे अरोंग आरात अमेकार इनुद अबांग फुआ हिनपेन क्लार डाक अलामथे नांगचे थांडुन आपु थागले आंगटोन पेन आर्जुपोनिक सेनांग मांजा पेन राजेश हानसे रिपोर्ट कार्बी आंगलोंग न्यूज चैनल. Long ki berang lo, leng, riso ing leng, don krik roksi, ansei, lumbar tu di sama. Itu kayak barim lo nili kayak perang mana dah itu lo. Lili 1975 aningkan pen. Ayat tak sorot tak. Lah don kret roksi pen kijuna alang helo ni tim thang si chituk he. Pen nan ni tim gora bhar ke bak pen ba kini along ben si aku kecuan si dakipi ni tu. Don kret roksi dak chu sok lang hel lahan dak bhak tengke arong kaprek ta hot tengke nang sok dun he phak lo ning kreng hota non ko cho la timi digar ve yang lo sila upete kene kachi holo gi junik nang pu ni tum ka ta kachi holo gi junak ni tumi haro ya hot pe na roi dampo wasom lo lo ya dung along ke puan si doi di sakade pu bangkir di sakadia aro ya la so arong langit tubdu kladak bang te ningkring bala du pen hala nili hidi he nili hidi long ekene ningkring bala ta hadak ta lang du hala dake pu kene langkang bok pun sab he la dak tu wak du ni tu wasap so chutuk chong hala dak ta la a hut pen la krengi khak lo plete hala dak sok dampo hala dak ta kachithi lo hu pen ki Kini yang sonar ya ke culam dadak tak cici si dak tak cici am tulang itu aku bisa seten ini paklang ini ada kau tu cong hutan poi le lah cong hutan utai pun betul lah nalang kita tak jun lu itu lah wasut bilang sortar pen bilang dia ya ini long dun pu non ke hala lok atum kini along ki klaim nun atum lah hai atum bangkin si kang non ke hidayah am nu lo jata nga jam lu akot te si ni li thanik dak po
ha habit si kene hiya ngam prut po la bong nai pen chi ven prui pulan lo ba theng ven pen chi ven prui pulan cho lu we chobai nang le tum lang pon et than mi du dam nu nak lo ko pulo run wang hemar pong ting pini ni chi che cha ting pu theng oi pa hala semen ki pi pa jum je ja je kim pa mi det ke Phuluni aha waralong penta ke ongdung atum India adet ke jogwan Independence Day ke longarani Catalan pon. Det long ri pulote ilitum madu sitame kachinghon ang thek dopon. Sonsi patumi pai ni phai krepho ningkan surihinira inkora ni India Independence Day arani hud phuluni aha war atum sitame Catalan padupon. Bang so Catalona hud pherang kepen kahumri pon hud ke thek pon longa teng pulote phuluni circle office along sitami talon ponsi India alama pangjar ponsi aphi Indian national anthem alun sitami lun ponsi kadukawe sitami mesen pen pachun pon Son thak si phuluni PWD office along sitami India Independence Day arani pache tondun si alang litum sitami talon dun si mesen pen pachun pon lo Lapen Uttar Bobil Outpost Police atum setami alira champensi India Independence Day arani Catalan paduponsi mesen pensi alang litum setami pachunpon Lapen ICDS office along setami alir achampensi India Independence Day arani Catalan paduponsi mesen pen alang litum setami pachunpon lo Indian 78 Independence Day arani Bharat Sadhin Kelong Cheng arani Pachetondun si along office asai hemalong lama ingthurpon Phuluni pen Bidor Singh Terang report Karbi Anglong News Channel CDS project along 78 Independence Day puthot nitum palon pontulo lapen nitum katuk ave chingrum edlo anton office staff lapen anganwadi workers tamta banglo CDPO talo lasi mesen pen nitum dang chitong thupot chihok olo lapen nitum non flag hosting tang elo lasi mane ning thelo je kaduk ave karbiang long along office dotin ba hem adon tin tapini laso 78 arni inghong lo lapen palon dun lo pasi ning thelo ilitum la India adet mate kejok kelongar ni Catalan na bangso 78 angdeng nilitum dak dokmoka PWD service subdivision Phuluni lang kami nilitum labang suang deng ningkarong pen nilitum tami labang so 78 labang suang deng Catalan dun nilitum flag host tangalo nasinon flag host tang det pen nilitum tami ako hadak nilitum division long kami nilitum puthot chidam thuji lapen hadak tan nilitum aku flag host thuji lapen hadak kami nilitum isi hini labang so 78 ang deng mate ilitum kejok kelongar ni labang so Catalan je phan ilitum hadak kami ilitum labang so ilitum kejok kelong labang so cepaduk mate labang so kithi ke jangan long atuma phanta menil tum kimu pon padu ponji lapente labang so kejok kelongar ni Catalan pami pon je phanta menil tum ningkarong pen hadak ison soni khela mate nitum cultural program tami nilitum pini padu ponji nasi nilitum labang so 78 ang deng labang so independent Catalan long kadu kawe phanta nilitum dokmuka PWD subdivision na hin pendami kadu kawe pendami hirjumi pajir pon lo kado Lang hin pen Phuluni adak atwar krong plialong bait I hear ing tang rak pen kachingkoy po Mun thi meme lapen manghu meme lasonsi pai ni phai krepo patumi Bharat angkang pipen patumi Independence Day Cataloner ni munidatum kangri kangkrang pen rakia hormu kecho kijun penajok pini por phai troxy apor malom pang tek the langhin pen kivang bom by registration number AS12B 9274 kivang bom ahud Phuluni pen langhin adagalong men mengkalu kaheladun pet penajok men accident mate chingkoy pon fit penajok penang an arenga hu ke sopon dulo lapen nonamat ke labang so ke phodet abang phuaphan loring thepi outpost police atumsi chepari deng Phuluni pen Bidor Singh Terang report Karpi Anglong News Channel
Nili BJP Model Office asa Hemalong setami ingdeng troksi kepranar kepapong India Independence Day kejokwan arnilopu mathasi India flag hospon. Lakha inkoi rapot Nilip constituency keparlo BJP Nilip Mandal Office alongta India flag hospon lo. Setame isi ningduk mimi abangke isi Nilip along BJP Office mate Mandal Office along patumike isi Independence Day arni ning arong pensi talon ponlo. Sitame mathame alama bangke ning arong arni pusi flag hospon lo. Setame sa ejoyapan anta ave. Lasi kacetong arada tumta isi ning duklo. Nili BJP Mandal Committee atumapan. Lapen kacetong arada tum MSC nangkilang pangkrepik ason pusi chethan ponjolo. Lapen Mandal President Baburam Teron, Lapen Mandal Secretary Rilip Teron atumpenta thanga sonanta ave pusi nang thandun. Lapen President Secretary atum nilitum perang kepen kahumri damahut setame lamthe anta nang pidunde members atum pensi nang pidunlo laki isi manghumimi lapen therak mimi khangjanglo. Nilip Chokia Lapen R1 Teron report Karbianglo News Channel. Ladang Nilip Mondol asa Hemalong ingding troksikeran nerkep Bharat Independent Day pen pachiton dun si padap adap porphai be troksi pen pangcheng ponsi ni tumdak Nilip Mondol long president pen chenglok penangan klem bang pu bang pi dum ben chitong si nilitum labang so lama ing thur ponlo labang so lama kang thur mesen pen kachara pachito do la pen ka do we chitong pet pen labang so ni tum stame mesang sai Hemalong labang so lama ing thur ponlo asila bang so long penangan itum Mondol kam klem rapet lapen board committee president secretary lapen morcha do anatumta RD nang pidunsi labang so alama kang thura sai bang nei tum klem pon pemelo lapen pichun pon long lo anhelo. Ingdeng troksi kepranar kepa phongke chok India Independence Day lakhain koida trok Duabar Greek constituency ke parlo Dolamara police station pendang lok ke ongdungadim along Happy Independence Day celebration talondun. Bangso India adet pi ke jokwan kelong arnipu kamathapen katalon pon abirta kiribdun lake nilitum Karbianglong News Channel apherangke Edwardson Cropensi ang tonpen birta ribdunlo. Bangso kiribdun lake Dolamara BJP Party Office Lapen Town Committee Office Lapen KCS Office Lapen Dolamara Tea Garden Office Lapen School ahum tinalong penta ingdeng troksi kebra narkep aphong kichok India Independence Day talondun. Bangso ahu Duabar Gri Lakhai Inkoira Trok Constituency ang Kangalong VDC Chairman Sar Koirong Par Lapen Town Committee Chairman Mongol Singterang Lapen BJP Mandal Committee Maipu Sunaram Sinar Lapen GB SGB Lapen Kaprek Kithek Kidingatum Chetong Dunpen Alir Alon Pidun. Lapen VDC Chairman Sar Koirong Parpena Joksi Pirang Kethengno Klar Dakpen India Independence Day Katalon Pon Alam The Putak Thanpon. Tangte Perangkia Tengno Kaning Japon Alam Tele Angton Pen Arjuponik Sinang. Duabar Gripen Edwardson Crow Report Karbianglong News Channel. Kurang si Kardom. Bini Bharat Sadhin Kilongarni ingdeng trok sikep raner kep 78 Independent Day labangso ketalon ponolong. Dak nilitum duar bagari Dolomara hawar penta elong long ni dim nilitum celebrate dun lo. Na semet pet to dapat por pajit trok por nilitum BJP Party Office lamang thur pon lo. Adun thu Dolomara Town Committee Office long ing thur pon lo. Na pen non apithu non Dolomara Tea Garden Dolomara Bagan long nilitum ingthur ponlo. Pini nilitum labangso lama kang thur pon athei kela hanlo nilitum pini ke ning arong par pikarni. Athei ko pipod ma pini ke Bharat Sadhin Kilongarni. India adang pi labangso pini Bharat Sadhin Kilongarni ning ke ceparong along nilitum ta ning ceparong dun lo. Athei ke nilitum ta
India Bharat Nagorik na song thek chipidun si nilitum tami pini ning chiparong nulo athekela hello nilitum tengneun e je pining pen ningkan troksi kebra ner keba prang 1978 aprang 1947 aprang itu kiduk kisung pen nilitum nang jok si nilitum 1947 pen piningan 78 ang deng nilitum labang so ka celebrate dunlong ningarong parpi ka posi nilitum labang so bharat sadhan ka dong arni bangke nilitum kaduk witame ning chiparong nun si pinidak dolomara arat made dolomara leader dum nilitum chingrum si nilitum tame dakla masalama pangyar ponlo Ing deng troksi kebranar keba phongke chok India Independence Day Catalonia ni Dongmukak Forest Range Office alongta mesen pen talon pon. Patumi pai ni phai krepo ningkan surihinira inquara clear ni Dongmukak Police Station ke parlo Dongmukak Forest Ranger Office alongta ningkan troksi kebranar kep aphongke chok India Independence Day talon dun. Ada por phai troksira atitim apor India alama Samson ingtipensi pangjarpon. Labang so ajay mekalong Forest Department staff to an chitong dun si mesen pen pachun pon. Dongmukak pen ren singkiling report Karbi Anglong News Channel. Pinia berta ke lapuan si kang ton pon iglo do me thak me.